So, nou ava konmans en pti pe avek bann rezolisyon ki zot in adopte, vi ki nou pa'n vreman tann li sorti pandan zot kongre. Premye rezolisyon se ki nou'n aprouv bann nominasyon enportan lo komite santral li menm. Savedir trezorye, prezidan, vis prezidan, e osi sekreter zeneral, an liny avek nou konstitisyon. Me nou'n osi koz lo nesesite pour nou retourn ver lepep, angaz zot dan bann diskisyon, pour zot konpran kwa egzakteman ki nou pe fer. E nesesite pour ranforsi sa ki'n vin en catchphrase ozordi, e politik i santre otour li, e sa se trust the process. E akoz i neseser pour nou bann siporter konpran sa, e osi realize ki bann difikilte ki nou pe pas ladan, lager dan bann external shocks, parey lager dan Gulf, e ki nou bezwen et rezilyan. Enn bann rezolisyon osi ki nou'n pran, se ki nou'n koz lo kriz maskilinite ki annan dan pei. Parey ou remarke, nou parti en parti ki 80% i madanm, bann aktivis, si pa plis. Kabine ozordi annan plis madanm ki zonm. E nou santi ki kriz gender ozordi plis en problenm zonm ki en problenm fanm. E nou'n deside pour kree en komite, atraver en rezolisyon, zonm, ki li ansanm avek gouvernman, nou pou rod bann fason ki mannyer nou pou fer lafanmir vin pli stab, e kot zonm li menm li, i zwe son rol tradisyonnel konman head of sa fanmir e kontribiter prensipal ekonomik dan nou pei. Ozordi, tou keksoz i lanvers. E kekfwa en pti pe ki mannyer sa bann lenformasyon, sa bann, si nou kapab dir, sa bann rezolisyon ki zot in pran pou ariv kot zot bann siporter? Well, i annan plizyer, i annan atraver nou TV Laverite, me anmenmtan, nou pe konmans apartir semenn prosenn, tou le de semenn, retourn lo sa ki nou apel bann national blitz. Ki nou ti pe fer avan eleksyon, tou le de semenn nou pran en distrik, apepre 200 nou, e nou al dan sa distrik e eksplik avek dimoun nou bann rezolisyon e akoz nou pran sa bann rezolisyon. E kekfwa letan ou'n dir en pti pe zot pe rod fason pour zot retourn ver lepep, ki sa i vedir, akoz kekfwa zot in santi li enportan? Non, ou konnen parfwa letan ou ganny eleksyon, ou tant pour vin complacent. E bokou bann dimoun ki ti lo teren, ozordi zot dan biro gouvernman, ouswa zot dan biro kelkonk, zot sitiasyon en pe pli eze, obviously, e zot oubliye ki mannyer zot in ariv la kot zot ete ozordi. E i fasil pour en parti politik perdi pouvwar le moman ki ou nepli annan pou lo ledwa ou pep. E sel fason pour kontinyelman annan pou lo ledwa ou pep, se et avek zot devan laport, ou ava vwar pour ou menm zot difikilte, e ou a tande pour ou menm. E mwan mon santi ki petet nou ti pe desann en pe, me i annan de semenn disi nou rekonmans bann blitz, e nou pou kontinyen avek sa travay lo teren, parey nou'n fer pandan dernyen 5 an. Ou'n deza ganny 7 mwan la dan gouvernman, kekfwa en pti gin mannyer ou war zot progre as en gouvernman li menm? Mon krwar nou progre i ekselan. Laplipar nou bann komitman premye 100 zour, sa kontra sosyal avek lepep, in preski ganny akonpli. Sa lager dan Gulf in met nou dan difikilte, sirtou an sa ki konsern tourizm, ki nou pilye nou lekonomi, ki'n desann par 40%, osi bann komodite ki'n pri partou dan Strait of Hormuz, in annan en lenpak ase negativ lo nou. Me selman toudmenm nou pe montre serten rezilyans. Nou pep, nou pa le ganny enpakte en kantite par sa ki pe arive dan Gulf. Akoz si nou ti'n pran desizyon ekonomik ki nou ti sipoze pran, then lavi ti pou bokou pli difisil pour pep Seselwa. Parey nou'n vwar dan bokou pei, Madagaskar, Komor, Lanmerik, Langleter, me nou, nou'n pli vomye, si oule, met koton, met nou pep dan koton, e menm fer en pe cross subsidy, pran kot nou ganny en pe plis, pour soutenir kot nou ganny en pe mwens, pour ki Seselwa i ava kontinyen viv, oke, bann komodite, nou'n preski asir tou komodite, atraver bann relasyon bilateral e bann demars ki nou'n fer an deor Gulf. E anmenmtan, nou'n aprann en kantite leson, se ki ler pour nou aret depan lo bann pei parey UAE, E nou pou nou konmans rod lafason nou menm pour promot nou tourizm, fason pour nou ariv Lerop, e rod bann lezot marse pour nou kapab aste nou bann komodite. E parfwa bann marse pli bon marse, parey nou pe vwar la. E nou santi pa zis en keksoz ki met nou dan difikilte, me donn nou loportinite pour nou aprann. Mon'n demann kabine pour nou vin avek en nouvo lalwa lo envestisman, akoz i annan bokou envestiser ki pe kit Gulf, i annan ki pe vin isi Sesel, pour la senp rezon ki nou annan stabilite ek trankilite. E nou bezwen eksplwat sa. Ozordi, bokou provizyon, menm dan nou lalwa imigrasyon, i restrikte envestisman. E nou pou bezwen pran bann desizyon bold, parey nou dir sa, pour fer sir ki bann envestiser i vini e zot konfidan ki zot kapab envestir san reperkisyon dan Sesel. Kekfwa en pti pe, in regards to Komite Santral, si ou kapab dir nou en pti pe zot rol prensipal, lekel ki'n ganny nominen konman chairman e osi konbyen letan son manda? OK, chairman Komite Santral, i otomatikman vin prezidan pei ler prezidan pei i sorti dan parti United Seychelles. Sinon i bezwen annan eleksyon. Be akoz ki nou prezidan pei, then otomatikman mon vin chairman. Vice chairman i ganny apwente par prezidan li menm li. Sekreter osi i ganny apwente par prezidan. E sekreter zeneral osi i ganny apwente par prezidan. Me tou sa bann apwentman i bezwen ganny endorse par Komite Santral, ki lorgann siprenm. I pa lorgann siprenm, me i lorgann ki bezwen aprouv tou bann desizyon avan i ariv kot Kongre. Kongre si oule i lorgann siprenm, ki li ki finalman i desid tou keksoz. Prezidan, koz lo bann rezolisyon ki'n ganny pran dan Kongre, e sa i Kongre parti. Ki mannyer, ler nou vwar i bann rezolisyon ki ase signifikan e tre enportan, e ki tous dimoun spesifikman, sirtou par egzanp bann zonm, linite and all. Ki mannyer ou parti i pran sa bann rezolisyon, lefet ki se United Seychelles ki o pouvwar, kwa ki zot fer ek sa rezolisyon pour ki i tous lamas e i tous popilasyon an antye, ki pa zis reste en rezolisyon ki fini dan parti vreman? Parey ou konnen, anba mon gouvernman, e sa i ti leka letan parti ti ganny kree, se ki the party drives government. E ki tou bann desizyon gouvernman i bezwen ganny aprouve dabor par parti. I bezwen annan en diskisyon ki, si oule, i a reflekte bokou sa ki dimoun pe dir, e apre sa, anmenn kot gouvernman, met an plas bann lezislasyon ki neseser, ouswa fer bann polisi ki neseser pour fer sir ki sa bann rekomandasyon sorti dan parti i ganny enplimante. I annan ki sistemik, ki i pou pran en kantite letan, i generational, par egzanp sa kestyon maskilinite. Nou konnen ki dan Sesel ozordi nou annan sa ki nou apel crisis of masculinity. Bokou bann zonm i dan prizon, bokou bann zonm i lo drog, bokou bann zonm i lo laliny metadonn. E finalman, nou vwar dan nou travay toulezour, se bann madanm ki pe vin devan pour rod solisyon pour problenm, pe rod lakaz. Madanm i fer tou, rod larzan pour piti, ASP, i zis madanm e sirtou bann single mothers. Dan ou speech, an se ki konsern bann propagann ki lopozisyon pe esey fer, e ou a krwar tanzantan zot pe fer bann keksoz, ouswa pe dir bann keksoz pour swet maler gouvernman, pour swet maler Sesel. Ki ou annan pour dir lo la, lefet osi ki nou pe al selebre 50 an nou lendepandans? Bon, i malere ki dan Sesel, ou annan en group dimoun ki tre swaf pouvwar, e zot krwar ki lesel fason ki ou kapab ganny pouvwar, se kraz gouvernman dizour. E montre ki pa pe fer nanryen. Parfwa, en pti boubou, zot fer krwar nou ganny en gro sikatris, zot fer en kantite show avek kan ofet i pa nanryen. Par egzanp, ler nou ti pran desizyon pour anpes Prezidan Taiwan pas lo nou teritwar, zot in fer tou sort kalite show, be sa ti zis en boug laba Lanmerik, en lobbyist ki ganny peye pour fer sa. Ou konpran? E zot konnen sa zot, me zot le fer krwar ki, konnen US pe mal diriz pei, etsetera. I annan bann lenstans, par egzanp, ler Aeroflot, Nou bi prensipal pour al Moscou se zisteman pour ganny Aeroflot pour kontinyen. I annan diskisyon ase difisil, e menm Prezidan Larisi pa'n kapab promet nou sa, me nou tre kontan ki la i pe retournen mwan prosen byen boner. Me zot in selebre tou sa la. Zot in selebre nou maler akoz zot krwar ki lesel fason ozordi pour zot ganny pouvwar se nou fail. E malerezman zot pa pe vin ek okenn polisi. Ki zot polisi lo 13enm mwan saler? Ki zot polisi lo laz sekirite sosyal? Ki zot polisi lo long service allowance? Ou war, e tou bann keksoz ki tous lepep Seselwa. E zot pa pe dir nou nanryen, zot pe mansonz, tou sort kalite zistwar. Personnelman, mon pa konn tou, akoz mon pa gete. E mon fek dir mon bann kongresis bomaten pa anvoy mwan osi sa bann video, akoz mon pa pou gard mon data lo la. Me i annan bann dimoun ki krwar ki par denigre dimoun, par ensilte dimoun, par imilye dimoun, zot kapab ganny pouvwar. Me zot pa'n aprann. Akoz 5 an zot in fer sa. Lo mwan personnelman, 5 an zot in dir tou sort kalite keksoz. And still mon'n ganny eleksyon. So, ou bezwen ner asize e gete, demann ou lekor, be si mon pa pe ganny rezilta par en metod ki mon servi, i zis lozik ki mon bezwen sanz mon metodolozi. Me i pa parey mwan ki zot pe kapab fer li. E alors, tou keksoz i kontinyen atraver kalomni, laenn, kree divizyon, kree lafreyer dan Sesel. Kree lafreyer li menm li, i en vye taktik. La ki nou pe al selebre 50 an lendepandans, nou ki pli aze, nou konn tre byen ki bokou kanpanny kont lendepandans ti baze lo sa ki nou apel fear mongering, ki nou pou mor lafen, ki nou pa kapab fer baton zalimet, ki nou pou koup tete leser, bann keksoz koumsa. E ti bann kanpanny ki ti kree bokou lafreyer dan Seselwa. Me apre nou'n vwar, apre lendepandans, ki sa pa'n leka ditou.